Irigan City, The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ang probinsyano, number 54. Ating iboto, number 54. Ang probinsyano, number 54. Sa balota mo, ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano, party list, probinsyano, number 54. Ang probinsyano, party list, iboto. Number 54. Ang probinsyano. Luzon, Visayas, Mindanao, dahil sa probinsyano, ang tira ay ikaw. Manglista o doktor, magsasaka o guro, kahit ano pang trabaho, sagot ka ng probinsyano. Ang probinsyano, number 54, sa balota mo. Ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano, party list, probinsyano. Ang probinsyano, number 54. Ang probinsyano, party list, iboto. Number 54. Ang probinsyano, party list. Mga kababayan kong taga-Iriga City, atin pong iboto bilang alkalde ng ating bayan, Emmanuel Nonocoy Alpilor Jr., ang tunay na may malasakit, paninindigan, at may magandang plano sa ating bayan. Siya ba ang iboto natin? Nonocoy Alpilor, siya'y kakampi natin. Magaling na dito at laging maaasahan sa serbisyo ay tapat. Ganyan ang napatunayan na tulungan ng lahat. Dahil siya'y masipag, tutulong sa lahat. Kaya wala nang mahanapin, dapat lang iboto natin. Dahil ikaw lang ang gusto namin na maging leader. Nonocoy Alpilor, bilang mayor. Kaya ngayon, muling nagbabalik ang inyong lingkod, Emmanuel Nonocoy Alpilor Jr., number 1 sa balota. Siya po ang magtatayo ng kauna-unahang People Council ng Iriga City. May boses ang lahat, bata, matanda, senior citizen, mag-asawa, estudyante, kahit ano ka pa, may boses ka. Isang beses ka na lang pipila sa loob ng 3 taon para sa prangkisa ng inyong tricycle. Kaya kung gusto mo ng tunay na magbabago, ito na ang tamang panahon. Kaya sa darating na halalan, huwag natin kalilimutan. Number 1 sa balota, Emmanuel Nonocoy Alpilor Jr. Maraming salamat po sa inyong tunay na suporta. Ikaw na lang gusto namin na maging. Mamiyam, Ibarreta Saavedra, teacher na malala umanta, dito sa siyudad ng Iriga, bagay na maging kagawad ta. Mamiyam, Ibarreta Saavedra, sinserong pagserbihan kita, humilde, mabuot na maestra, kay buwan siya sa Iriga. Sa mabot eleksyon sa Mayo, iboto Teacher Miam Ibarreta Saavedra para kagawad kan siyudad ng Iriga. Miam Ibarreta Saavedra, numero 17 sa balota. Mamiam Ibarreta Saavedra, may tunong asing eksperyensya, promaranta ining profesora, kandidat Alineo Delaga, sa Mayo dai paglingawan, Saavedra sa tuyang mutuan, itukaw tasasanggunian, Saavedra tawang tanindala. Imelda Papin, dating vice-gobernador, mabilkada para ipadagos ang progresong napunan.
Imelda Papin, ipapadagos ang pagsuporta sa mga programa ni Governor Mix Villaverde. Imelda Papin, ipapadagos ang pagtabang sa mga namamanwaan. Imelda Papin, ipapadagos ang honestong pagseserbisyo publiko. Imelda Papin, ipapadagos ang pagiging orgulyo kan mga Pilipino asin orgulyo kan mga Bicolano. Imelda Papin, diraray pagka-vice gobernador. Imelda Papin, mayo ng iba, ikaman kiraray. Uy, si Tonton yun ah. Tara, lapitan natin. Yun ay mananalo. Siya muling magbabalik para sa sanggunian upang ipagpatuloy ang kanyang nasimulan. Ang kaunlaran at asang na pagbabago, mangyayari yun sa atin. Maniwala ka sa akin ha. Paulit-ulit ang bulong ng mga tao. Sila ay sigurado, tiyak na ang panalo. Si Dodot ang may puso, si Dodot ang may isip. Maayos na gobyerno ay tiyak na mauumay. Aasahan talaga, umulan o umaraw, tayo'y paglalaban niya. Oo, ako, ikaw, buong napasumama na. At tulungan natin siya kapit kamay sabay-sabay ang lahat. Ay kailangan magkaisa siya matapat. Pagmamahal sa atin ibubuhos. Marami siya proyektong matatapos. Servisyo niya sa bayan kailangan di mauubos. Magtiwala ng kaibigan tayo makakaraos. Hangad niya na baguhin ng bayan nyo. Muli nating ibalik si Tonton sa konseho. Kaya sa mayo na darating siya'y para kagawad natin. Huwag niyong kalilimutan, si Tonton ay iboto na. Si Tonton ay iboto na. Si Tonton ay panalo ka. Si Tonton ay iboto na. Mga kababayan, ating pong ihalal Orlando Dondon Palmes Pentecostes para konsehal sa bayan ng Nabwa. Tapat na lingkod bayan, idol ng kabataan. Orlando Dondon Palmes Pentecostes, numero 11 sa Balot. Mga tugang, balik po kita sa satuyang programa. Siring sa dati ang sa kuyang partner sa lado technical, si Chief Tony Aguilar. Yawan man ang samuyang APA, si Madam Kayla Ligacion. Ana samuyang PSG ngunyan digdi, Information Officer, si Rodel Cesar. Paabutan ko po ng good morning ang kapos niyatong mga parantabay sa Bilog na Bicol Region, sa mga nag-watching sa satuyang Facebook Live, sa RPN DCKI. Yan po. Paabutan ko ng good morning sa Hermanang Monica Perique and family of Limasul Cyprus. Sabi kan sa kuyang padangat na tugang, good morning Brother Joe. More power to your program. God bless always. Thank you so much. Siring man sa kuyang mga kabatsmate sa high school, naga-watching, good morning sa Endo. Siring man sa kuyang hermana kay Melanie Mendoza na Limasul Cyprus sa Kakibosing. Leandros, good morning. And sa iyang mga friend na nag-awaratsing man, ano? Sa mga friend ni Karondang Don Hugo na nag-watching firme, good morning po sa inyo po sa ano? Sa mga yaon sa Amerika, sa iba-ibang ronakan na kinaban na nag-watching, ayun siya nakamuta sulo-suloan sa indong Karondang mo niyan. Siguro after election, maradyo giraray si Karondang doon ta inapunan siya. Kasi bago ni Congressman Sal Portuno, kadakol ang natrabaho niya, babad siya sa computer, kadakol na mga kinakaipuan na mahaman na mga communications. Ano po. Siya po kaya ang consultant kan House of the Representatives sa opisina mismo ni Congressman Sal Portuno kan ikalimang distrito kan na probinsya ng Camarines Sur. Good morning mga palan sa mga supporters ni aspirant Vice Governor, former Vice Governor Imelda Papin na nagsabi na mga kababayan ta sa Camarines Sur na si Imelda Papin na may nahamana sa probinsya sa pagiging presiding officer elected, former elected
Vice Governor, mabalik iraray siya. Ako medyo gusto niya liwat na makatabang sa mga taga-Camarines Sur asin masuportaran ng mga programa kan Kapitolyo. Mas maray ngaya kung surumpay ang tubo. Pagaling ngaya kay Governor Mix Villafarte, Vice Governor Imelda Papin sa mga board member. Di ba ka ang timuan kamusur at mga kandidatong board member tigdi? Yan diyan si pa-champion. Incumbent elect board member Manny Noble, yaon si Butsukuya Oliva, yaon si Ate Marie Baldosa Cuadrante, yun ang mga board member ka na Timuang Kamsur. Di man sa bilog na rin ko na area, ang grupo ni incumbent elect Mayor Frank Bernaldez kana bato nagkaigwa magkakasuot maaning leaders sa meeting, very successful, nag-attend and more than 1,000 na mga leader na naghahali po sa manlain ng mga barangay, almost 33 barangays. Nabigatuban po sinta ni Governor Mix Villaferte para magpasalamat sa palagos na suporta na itinataon ni dati Governor Mix kay Permingana yan sa Divisaring Gunada, especialmente sa mga leaders na palagos na naghihinigos para itao ang dakulang mandato sa iya. Yan ang naging mensahe ni Gov Mix Villaferte. Nagpasalamat siya sa mga dekalidad, matitibay na mga leaders kan grupo kan Timuang Kamsur sa pamamayan ni Gov Mix Villaferte. Ang sedang kandidato, personal na pig-endorse kang gobernador sa panginot ni incumbent re-elect Mayor Frank Bernaldez. Nahiling taman talaga na makusugon ang pwersa kanya. Dapol nagsusuporta. But sabi yung mga naginiguan ng mga programa kan magagom na Bernaldez sa bato, nahiling na pag-asinso, na banawaan, nahiling ang pagkasararo, nahiling ang pagiging peaceful na banawaan. Mayo na bagang mga kung ano pang mga untoward incident yan. Saka sa hiling niya mo, sabi ni inabot ni Mayor Francon, kumusta ang magiging security, peace and order dyan. Sa hiling niya, magiging matuninong na eleksyon sa Sentang Panawaan. Kaya ang bilog na linya na kan timbang na batu, nahihiling po na talagang marayaan sa indang grupo talagang makusugon na linyada. Bueno, may report kitang re-receive lali sa pag-ibagi kan sa luwas. Agad daw. Bicol Connection Report. Nasa linya ko niyan si Karundang Philip Barasina. Good morning, please come in. Salamat Dati Karundang Joe. Good morning sa mga parantabay niya po. Ipapahinan niyo po ang mga pahayag man ni dating Vice Mayor Ruben Pili, dating Municipal Treasurer ka na Banwanan na Batu, kapit man sa iyong mga plano dyan sa Banwan ka na Batu, kuning kaso siya liwat mailihir bilang servidor sa Banwanan Batu o kaya municipal kagawan. Yan kandidato sa pagka-municipal councilor digdi sa grupo ka na Team Alca. Digdi po sa imong pag-welcome sa politika, ano po na sa imong mga plano digdi sa Banwan ka na Batu? Inot na plano. Bago ako maglawag sa politika mo niya na election period, ang makatabang sa Banwaan kan ito. Sa saro dyan, ako sa rong eksperyensyado dating municipal treasurer sa Banwaan, nag-training ng kita ng and studies in public administration and public finance administration. Ilang po yan? Pero po kaya ka po lagi na municipal treasurer digdi sa Banwan ka na Batu. Ano po ang magiginibo mo digdi sa presenting sitwasyon ka na koleksyon sa revenue ka na Banwan ka Batu? Of course, may magiginibuan kita sa pag-abot sa koleksyon. Inot, dati akong tesorero, aram ko kung paano mag-kolekta. Sa rupa, aram ko kung anong mga bagay-bagay na pwedeng bayanan bagong taxes sa Banwan. Sa rupa kayan,
ako bilang kandidato a konsyal ang sakuyang advokasya iuan para sa senior citizen na ang sakuyang plano pagtao man lamang litigit na additional allowance ang lokal na gobyerno sa mga senior citizens. Yan sana sabi karundang Joey na parte ka na mga pahayag ni dating Vice Mayor Ruben Pili. Pero halipot lang ang programa niya, no? Ang mga gigirmo niya. Halipot lang, basta may maginibo. Basta importante may maginibo sa mga senior citizens, saka sa Ikaw Iba pang ang grupo. sa edukasyon. sa edukasyon. Yung educational assistant. Tapos ito pag ang manunood sa health services. Saruyan sa pinagpaplano niya na matawan man na marahay na serbisyo sa mga mga konstituente sa Lampang Barangay sa Banwaan na Bato. Tabangan itong mga barangay health workers, tapos matawan na bulong itong mga nangangaikong tios na namamanuan sa Lampang Barangay yan sa sinambit ng Banwaan. Nandun tanto sa iba pa niya itong barata, dyan man sa Banwaan ka na Paaw, talagang may asigurasyon na talagang maga na pag-iraran. Ining si incumbent mayor Jeff Peseño kana Banwaan na Baaw ninhuli ta talagang sabi nga ni kan mga taga-Baaw nahilig man na serbisyo kini ngunya na mga panahon asin ang mga naginibuhan sa lipot na panahon na siya nagtukaw bilang alkalde sa Banwaan kan Baaw hasta sa mga panahon na ini. Kaya talagang dakulang orgulyo kan Banwaan kan Baaw na Naputol ka na. Ano nangyari? Pero may nagtapirang kayo sa telepono nila. hello. Wala ko may nagtapirang na sa emo dyan. Nangyayari na ko may adlikol na sa telepono. Ay, pangyayari, sabi ni Congressman San. Ba't mong sabi yun, na grupo ka na Team 1 Baaw sa panginginot ni incumbent re-elect Mayor Jeff Bisinyo, amo magkiraray ang sinusuportaran kan mayoriyang mga elektorado na Ikaw nga ni tabi karon ng Joey na teripon pala sa Barangay San Ramon sa Banwaan kan Baaw na grupo ka na Team Andaya mayong nagduman na taong gayo duwa sa nakatawo garuli na angaw na maray. ay pambira Mabataon, tali na langaw. kung arog na kayo na sitwasyon hirap pan duman sa kalaban. Garo pinasubo man ninda si Jerry. Oo, hamak mong teripon ang nag-attender doon sa nakatawo. Napangye. Ay talagang makunan makabibinsir bilang kandidato sa Team Andaya. Iyan ang masakit kaya kaning kandidato man dyan ni Andaya na pirming uda siton na Baaw. Miguli sa nasaan Baaw para magayat sa boto. Dari raw nag-i-stall mo. Sa tubaga kuno kaya itong trabaho ko itong Manila. Miguli kuno si itong Baaw para magayat sa naman sa boto. Pero pag among inaayat na nadulag, nasarado kang baloy. Talagang Nagtatago. Bagong araw ni Mayor Jeff Bisinyo, pirming bukas ang gate ka na ro. Saka mayong naghahaling luan. Saka physical permit. Saka pirming naihiling sa munisipyo, sa arong niya. Saka matinapang baga ni si Mayor Jeff. Kundi ko napapasala, pamangkin siya ni Senior Roger Paira. Oo. Ayun. Yes. Yan. Saro yan sa dakulang tabang ta. Ining pamilya Pera baga, si Ma'am Councilor DC Pera, biglalalaw man na yun ang mataplat sir. Councilor ta, maestra, teacher, saka garo, manya cum laude man na nag-graduate ini sa college, ano? Oo, mapera. Saka bagong kuripot, ang totoo kaya, ang mga pera, pamilya Pera sa Baaw, bako mga kuripot, lalo na ang mga pamilya Bisinyo, ni Mayor Jeff Bisinyo, matinabang. Oo. Pero may kayong nasa isip ninda na ang taong nagugutom,
Ito nga sa Biblia, baga, ang taong nagugutom, pagkano. Ang taong napapaha, painom mo. Ang taong may pamasahe, tawan sa pamasahe. Oo. Ito para tupakla yun. Ay, Sabi ni pagpapakla Gerardo. yun. Ako na magkahilang sa saldang, grabe bagang init. Hindi nyo pinominan mo niya. Kung marayong ma. Kung marayo mo pa. O kaya, ayun ang nagugustuhan ka na mga taga-Bao sa pamilya, kaning convent mayor dyan, na re-elect sunistang si Mayor Jeep Vicinio. Na walang umalis na luwaan. Laging smile. Naka-smile ang tao sa iya. Yan maray. Yan Ba? sa grupo ka na Team 1 Bao sa Hmm. pangyayon ni Mayor Jeff Vicente. O may nag-text baga sa kuya, nadawag na sa report mo ka sa bago, na duwang congresswoman na naglalaban sa Rinconada. Hmm. O, mas mahid baga ang teacher, siguro ang pigabanggit niya, teacher Josal Fortuno, inot na, iniyo, dakol ang pwedeng mahaman ng mga house bill. O dito lang pwedeng tukduan. Tapos, sa iya pala na gusto lang, gabos. Ang gusto niya, lambang taga-Rinconada, makapag-eskwela. Magandang programa sa edukasyon, makanood gabos. So, yan pala ang gusto ninda na nakatabang kaya daapalan sa indana sa halawig ng taon si Congressman Sal Fortuno na iyong pigurundum na ninda ang mga naitabang na itaong proyekto sa inda sa mga barangay ni Congressman Sal Fortuno. Kaya suportado ninda ang kandidatura ni Teacher Josal Fortuno for Congresswoman or House of Representative o representative duman sa House of Representative duman sa Kongreso bilang Congresswoman na masunod di sa Rinconada area. Sabi ka ba, tataksal Fortuno. Tataksal Fortuno kay palaan ang nagurumdum ninda. Nagurumdum din sinda sa mga naitabang sa kakarahayan ni Congressman Sal sa Senate. Tara mo, mabuot, saka bintay kaya pala na kung makandidato ka, ang pamilya mo suportado ka, ang ago mo suportado ka. Na kung kandidato ka, may agong ka, man sa kataid mo nag-suporta, garo baka maluyang pagtubod kang publiko. Mabublay, ano. Bangaraw ki Mayor Jeff, talagang sultero. Okay lang yan. Talagang available permit. Available. Gulpi nga ning gustong magpaagong dyan. Kundi, Nangyayari. ang kwalifikasyon man na siguro, kay Puan na perfect. Nako, ang kwalifikasyon bakong salvo. Ini man Vice Governor na naglalaban sa Camarines Sur, sarong Buratsiro, sarong Parakanta. Ang gusto man kan mga taga Camarines Sur, dahil bali nga Parakanta, may naitabang na. Dati nang nailir na Vice Governor. Bakong man kaning Buratsirong board member. Di ba kaya tukdan kanin mga taga Camarines Sur, na maging mga Buratsiro, mga paralablaba, arakura. Di ba, basta dahil man magwala. Ay masakit nga, tanang among niya, paragulo. Baka ngayon, luwanan sindang maging paragulo. O kaya, pabor baga ki Mayor, Vice Governor Imelda Papin man ang mga nakakaulay-ulay na mas gusto nila si Imelda Papin. Una ko, Imelda Pante. O dyan man sa may partikan na, Kutsari Pante. pwede ka sa partikan iri ka pala na karundang pilit, ang barita, kumatiripon man ang grupo kan Team Wang Kamsur sa Panginot ni Gov Mix Villafarte, dyan sa sarong universidad. Sa isang. Oo, posibleng ang grupo ni kan Iriga Team 1 Iriga, Team 1 Iriga sa panginot ni former councilor, aspirant Mayor Nonokoy Alpilo, ang linyada ninda kompletong yaon dyan, niya na daw. Magpasyar ka daw sa sarong universidad or pasyaran mo si Nonokoy, ma-interview ka man, ano, kita pagadigdi, araw ka in-interview mo ka sa bago si former Vice Mayor, former Treasurer Guide, itong kaulay mo, si Robin Pili, salado man to ni A. O digdi man kita salado kang B. Digdi man sa Erika. Manas to yan, tinatawan lugar. Yan, kaulaya man daw si Mayor Toby, Nonokoy Alpilor, kundagos ang tamakakigod ang leaders meeting, Kigov Mix Villaferte. Tara mo, pag madali ng eleksyon, kaya po mananggad na nahihiling na siring kaning mga aktibidad, kan mga politiko, diyan mo mahihiling ang suporta sa kakon rayaan pa ang mga presenting mga leaders. Alagad, ang
Francis ka na iba po na itong mga informasyon. Mm. Idwa sa kuyang itinawang surat ang Bao Water District Oho. kapag ni GM Pedro Costa, kuya na surat Office of the Punong Barangay request to Bao Water District General Manager, Bao Water District, Bao Camarines Sur. Sir, good day. The following household listed below is the constituents of Zone 6, Santa Lucia, Napua, Camarines Sur, Sitio Malawag, requesting to have potable water in their area of jurisdiction. Ano man ta sa Baaw? Nag-request? Nagre-request ka na tubig sa Baaw sa na supply bagang tubig sa Napua, aling Baaw. Oo, tama. Kaya in this matter, the barangay have no sufficient funds to install drinking facilities. In view of this, the barangay is requesting to your good office to provide potable water. Therefore, they ask you to continue installation of your pipeline in the said sitio. Thank you very much for your favorable attention and God bless. Honorable Raimundo Esprela Jr., Kagawad in charge, noted ni Honorable Jesus E. Taburnal, punong barangay, asinan nakapirma digding member ka na household nasa 23 na pamilya. Ano man ang reaction kan management kan Baaw Water District? Sabi ni GM Vic Rubosa, sinda ma-supply ng tubig sa sinambit ng barangay, basta magbayad sa pizza 22 na Napua Water District kan sa indang pagkakautan. Gusto mo sabihin, disconnected mo niyan? Sa pizza 22. 22 na. Kaya siguro tabangan talaga ang nawad na ang mga concessionaires ninda, member consumers, magbayad on time. Kaya makabayad man ang nawad sa Baaw Water District. Yes. Para continue ang pag-supply ng tubig. Oo. Termino sa namagang may notice of disconnection. Dahil bali na, ano kaya, pigaayos na kan management kanawad na pagkagawa na ng joint venture sa pagitan na Tubig Pilipinas para mas maging magayon ang serbisyo nitang itaw sa mga Kaya nakuha concessionaires. kong informasyon ang gusto mandaka na Sangguniang Bayan ni Mayor Person Bulan saka ni Mayor Delia Simbulan itong prime water Prime water. ay pangyayari buhay. Agyaw na lang guys sa board meeting mo na kang nawad kung pwede pang mangyari ang prime water or dahil na pwede. Siguro, pag yun sa board meeting, Kung nakutos ko dahil mong pwede kayang turutos ko yun, kung ang Tubig Pilipinas nakapag-initiar na ng project yan sa nawad. nakataon in advance. Yung project, Alam ko na lang. kung ano pa man advance ng project. Oo, kung arin sa duwaan na papaboran. Sa bagay, ang prime water baga, okay man si ininganing branch manager digdi sa prime water, hindi ka matibay paliwanag ka na mga project ninda na mapakarayaan serbisyo. Engineer, pare mo. Si Engineer Ervin Paris. Sabi mo, pare. Ay, pag pag nagpabunyag ka, kung ano mo kaming gawa ng ninong sa bunyag. Kaya magiging pare na natin si Engineer Paris. Si Engineer Erwin Pares, kumusta? Saka, Erga City Water. Saka si Aldrin Lee pala, magiging kumpare naman. Yeah. Tapos, paano naman yung kamo kung nag-iisa lang sa programa si Aldrin, tabang-tawangan naman lang yan ito. Wala ko pag taga-pitikon. Luya-luya magtara. Gumi ka na ang yaon na ligo, may kapot kang May taga-pitikon. pangyayari, Bueno, partner, Laging handa yan. Boy Scout. Boy Scout, Anyway, marine na maintindihan man ka na nawat na talagang ang mga member consumers nila religious, kaya po nila inaapod na padagos na serbisyo ng tubig na may bulos ang mga gripo, So, yan muna tabi, karon na Joey, na kapuyang mga hirap na informasyon. Dagdagan mo pa, may oras pa man kita. Oras yan, sige. makakasikanin madugtong kan sa tuyang boses.
So, alin sa takuyang location, ini man si Pili Parasena, Arten, Rajon. Bicol Connection Report. Thank you so much sa karon ng Philip Barasena sa dagdag na report. Yan da akong grupo kang Timbao, Team 1 Kamsur. Iyo magkararayan na inaanduyugan kan mga taga Siton Pao na nahiling an maray na performance, accomplishment. Mga nagibnibuan tulo sa laog ning sarong term. Ay nga ni sa totoo lang, bako pa ning elected mayor, maura ako natulos ang performance ni Mayor Jeep Visinio. Iyon ba gani sinagribay ki former Mayor Mel Gaitita na ano si Mayor Mel, kunideta ng kaya pagkaroon ta makakulong po kita ng board. Pero ang Gaiti sa kaan grupo ni Mayor Jeep Visinio nakakasaro. Kaya nga ni sa ginipong grand leaders meeting o rally dyan sa Paaw, dinigo baga sa compound kan Gaiti, ano? Kung sabi yun, nagpahiling lang po ng pamilya Gaiti nagsusuporta sa kandidatura ni Mayor-elect Jeep Visinio. Abo man kan mga Gaiti na maipasaan na munisipyo ang pagmanihal sa munisipyo kan Baaw. Pag ataman sa mga taga-Baaw sa saltong tao. Gusto nila kay Mayor Jeep Visinio karamin na maray ang serbisyong itinatao. Maray na matitulos ang maray na di kalidad na serbisyo. Yan man kayang kalaban ni Visinio, ni Mayor Jeep Visinio, ining si Jerry Visinio. Madyan lang ka sa Pao, tamahagad buto. Mapaman nga ni ngayong itataong kurito o nagkinibo man lamang na napakinabangan kan mga taga-Pao. Sige pang indulag-dulag, pagbigba pa siya na. Ang narong ay pirming sarado, ano man, kamugtakan na kandidato nito pirming yung kuda. Pag-maharap ni Mayor Jeep na pagpigpasyaran mo daw, hindi ka alis na luwaan. Kaya na agad dyan kay Senyor Roger Pera, saka kay Councilor Relec DC Pera, na pigalaw man ayo na matap na siya sa Councilor sa Paaw. May nag-text baga, ang abogado ngayon, kaya man nga kaipuan talaga ngayon na maging representante sa Kongreso. Sa sobrang ng abogado, nagkakaiwalagod niya sa pag-ahaman kan mga resolusyon, mga House Bill. Pero ngayon kung Sergio, salportuna niya ka dyan, ay mas di kalidad ngayon mga House Bill sa kaproyekto na pwedeng darawon sa ringkunada. Inot na inot na ano ini, kung elementary, valedictorian, salutatorian, ano ka to, manya cum laude, matalino, mas matalino pa nga dahil dahil ang itarapado ni Congressman Sala, sinabi ng mas matalino si Teacher Josel sa iya. Pero sabi nga ni Gov. Sa Villaferte, sa ni Congressman El Rey, kung dakol-dakol ng mga project, mga natabang sa ringkunada, si Kong Sal, lalampasan ngayon ni Teacher Josel dahil lang yung manggot si Kong Sal. Sa kasi Teacher Josel, nahilintaan sa iyang mabuot na panguugali, galante. May tulunganing media nag-greet sa iyang happy birthday Teacher Josel. Ano nga yung regalo nito sa ko? Ay, pag-una, kansito. Habi kansi tulong media, pag-una may pong ay Teacher Josel ang nagbe-birthday ang marigalo. Ay, pangyayari nga yan. Iyo pala nga yan. Ugmaon na si tulong media, narigaloan ni Teacher Josel kang birthday niya. Dito, bikin Joey. Pangyayari nga niya. Pero nga mas galant nga kay Kong Sal. Habi na kang tulong media. Yung Kong Sal nga, 5 grot lang. Si Teacher Josel, 10 grot. Pangyayari ano, kaya urugmaon na nagdudulo kay Teacher Josel
matinabang pala niya ni si Teacher Josan. Magkukulan niya ni yung kuripot. Saka mabintaw na maray na guest speaker sa mga commencement exercises. Na maray sa iyang programa sa kababaihan sa edukasyon. Karoon man ninyo si Gobmix sa Villaferte na igwang pre-5 ano to itong tuition fee community itong sa community school. Para sa mga tuga, mapaaram naman kita sa programa. Sa ngarang sa kuyang partner, si Karondang doon na pinasulo na ako, naapodan ni tulong pa tayo nag-apod sa iya. Nag-aapod sa iyang kuya doon. Kanya ako kubig siya na. Siya nga si Kong Sir nga pa rin, nag-apod sa kuya. Babad nga ako pa rin sa computer, kada ako nitong igari ko ng mga communication letter. Saka nga schedule kan mga dudumanan ni Teacher Josal Porto ng mga barangay, Banwaan, Iriga, Kabali na sa Padagos na ginigipin nitang pangangampanya sa panahon na ni. O kaya pati masulo-sulo ka ng ulang sa programa. Mamunduman niya ako kapatid, kung di pa ako ay ginipot, yan talaga niya ako ang trabaho. Trabaho mo yan as a consultant, as secretary, kan congressman, kan kalimang distrito, kan probinsya ng Camarines Sur, and ni Teacher Josal Portono. Terminang niya ako ikang kaibanan kaya. 5 tuition free community colleges at modern classroom po ang itinaong mga programa, building, programa sa edukasyon ni Gobmix Villaferte. Yung mga yan ang gusto ni Teacher Josal na gusto niya sa Lambang Tagaringkurada makapag-eskwela. Saka ang grupo kan mga kababaihan, suportadong maray ang Team 1 Kamsur sa Iriga and Ringkurada and Camarines Sur. Grupo yung kan mga kababaihan, grupo kan mga youth. Grupo kan mga senior citizens. Dahil gusto nila ang mga programa kan Team 1 Kamsur. Saka din ang luluhagi, nagpapakonsuelo. And iling ang programa ni Nonokoy Alpero, gusto niya man makaigwang government hospital sa Iriga, masumpay ang pambuhay kan mga senior citizens sa Lampang Pilipino. Mga Irigin niya, maglabig ang mga buhay. O yan, Bueno, ako po ang sa itong Karonda, sa pangaran ni Karondang Dunhugo, ang idol ng bayan. Salado Technical, Chief Tony Aguilar, sa kuyang nakatuwang sa programa. And sa information, si Rodel Cesar. Sa transmitter site, si Engineer Charlie Binaobra, sa moyang musical director, sa moyang ballroom master. Sa information naman, si Jimmy Conson. Mga nagpaabot ka mga report sa tuwing mga pag-iriba. Sa ngaran man, News Director Mark Rodriguez and the Station Manager Melvin Parayoga. Sa ngaran ni Philip Barasina sa mga newsmaker. Ini pa sa itong Karonda, Bicol Connection. Joey Abanalim, salamat kan sa itong pagantabay. Ngayon na daw po makakaigwanin na leaders meeting ang Team 1 Iriga, Team 1 Kamsur sa panginot ni Nonokoy Alpero, aspirante po sa kagong mayor sa Iriga. Maabot si Governor Mix Villaferte para mag-atubang sa iya mga mga leaders dito po sa siyudad kan Iriga na Padagos na nagtataon ng tibay, galing, di kalidad na tabang. Kaya po ang Villaferte, Timong Kamsur, permi pong halangkaw ang itinataong suportang puto sa grupo ni Gobmix Villaferte. Kaya permi siyang nagpapasalamat. Permi niyang tinatanaw na dakulang utang ng loob ng mga Villaferte. Ang pag-suporta nito, pag
kakulang tabang sa mga grupo kan Villaferte, Pamilya Villaferte, hari sa Iriga and Rinconada area. Ini po, Gararay, Joey Habana din, salamat kayo sa inyong pagkantabay. Stand by sa masunod na programa. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada lunes hasta biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaga, kay Baran, San Joey, Habana, Lim, Bicol Connection, Bicol Connection. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tunyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan